А? Ак баштыңны чугаалаан. Калбаңнадыр сөөргүлеп, харыы манап орган иргин. Даг дег сооткан аъттыг мен, дага дег адырган мөгелиг мен. Черниң ыраандан салыр бис. Чээрин ойга чедер аът чок. Эгинниге чарга алыспас, бешпигже хойгар күрбээн. Шыңганнары хая даштыг Шываажыкты дыңнаан сен бе деп, күчү-күжүн көөргедип, хүн-аян хүлүмзүрээн. Араганы ажырыпкаш, арткаар союп оруп алган. Узун-Чаңгы ону дыңнааш, улай-улай сөөргүлээш, алыс шынын алыр болза, аъдыг ышкаш мөге менде. Ажынганда шаа кааптар, ады безин арыг болгай. Шываажыыңар октапса, чызаан чери шер бе дээн. Ындыг-дыр че, күжү билзин. Ында чип ор, кире бээр бис. Шываажык октадыпса, шыным-на ажынмас мен. Узун-Чаңгы мөлегей от. Узаң хайнып олурбайн, мөңгең кайдал барып эккел, мөөрейни эгелээр-дир. Адаан мөөрей көөр деген арбын чонну олурттуңар. Ол-бук дөжээм салыңар деп, ноян сүрлүг дужаал берген. Содак-судаан ыгый-дагый кеттингилээн, чочак-чочак шыңганнарны тырыңар. Дээлди өңгүр шүүдээнчиг девип үнген, дээр кыдай деткен шай аяс турган. Чалбак шуптуг шириг ойлуп турар кылдыр, салчактарның мөге ары самнай бээрге, чалааннарның ноянынга туткан аяа чайгаңгылап, черже тӧктүп турар болуп тур. Чарыкчы эрге туткан сүрлүг ноян салчактарның мөгезиниң девиин көргеш: «Шырык хүнүм, кандыг кончуг даг дег эр боор. Шываажык-даа маңаа кайын быра чырыл. Чаан-даа болза мындыг кижи чайлыг октаай, чаглак чок-тур, төрүвестен төрээн төл-дүр. Канчап мону мөге кылып алыр чоор?» – деп, кажан ноян бодавасты бодап орган. Адаан мөөрей үргүлчүлээш, алды хондур амыр чокка, чеди хондур сежик чокка чергелештир болуп келген. Частыг хүннү частыг дивейн, чайтыладыр тутчуп келген. Изиг хүннү изиг дивейн, эде дашчыр хүрешкеннер. Адак соонда ийи мөге артып калган салыпканнар. Кижилерниң кичээнгейи хиилээн көстү кижи үнген. Сарай ажыл саглаңнадыр, чалбак шуптуг суун үндүр, салчак ары девип үнген, чашпан сүген эстеп турган. Чурааш башкан санында-ла чурук ушка шириг ойлуп, кадыр дагның дажы безин казырадыр чуглуп турган. Энежик чок мөге ары эгеттеннер мурну-биле тейлээн ышкаш сөөргүлеп, дээлдиген дег киискип турган. Хүн ноян мөгезиниң девиин көөрге, күштүг болбас аргазы чок. Кара чаңгыс четпес-ле казызы хөй мүтпүреңнээш, аазын салган хаалары аттыг-черлиг мөгевис деп, дээрже ындыг мактай бээрге, тенек чүвең тендевинер. Акың чываа хорадаза, ажырыптар, дүкпүрүптер. Өөремчок күштүг мен дээш, хөрээн шанчып көргеттинер. Туразының улуу дээрге туругдан-даа бедик болур. Экти-мойнун каггылаар, эшкенненген бугалар суг. Кижи бажы кизип турда, ийи мөге көржү берген. Киргин-ей деп бууралар суг ийи бодун хайырташкан. Чываажык-ла октаар дижип, чоолган байлар алгышкан. Салчак араа чүү боор ол деп, чалбак чону сывырашкан. 1980, 2002 чыл. Бирги кезек поэманың ооң-биле доозулду. Чеңгелиг дыңнааныңар дээш четтирдим. Чурачкыже байырлыг. Туң-биле шаң бар, ол-ла каңган эдискизи турган болза херек. Ийе, ындыг чүве турган болза херек. Ол черлер ам. Мээң оглумнуң ады кандай дээш? Чок-даа. Ооң биче эски. Кижи караан көрбес. Ындыг бүрүн-булаазын амытаннар, кижиге шаптыктай бээр амытаннар ана дораан ол черде чыгып коргар. Андан болза-даа коргар. Чок коргар. Бир американ, андый лама кижи кандай телевизорда көргүзүп. Айдыстан база кызылаар силер. Азыр амгы черде көпчүлер-даа. Бо ийи дугаар арага ам каан бо бирээни. Ийи дугаар кым бо? Ийе, ора Норбу-Самбу. Камбы башкының ийи дугаар арага Камбы башкы кылып каан. Маңаа турган дааламалар шупту чоруй-даа баар, чоруй-даа баар. Мында келгеш, мени соп каап кийин келгеш, оваа-даа каан, оваа-даа каан анда-ла. Башкы сени туттуган. Так. Мен ам номчуп-ла эгелээр дег мен бе? Белеттенип аайн. Мен чүгле коңга очулдур ажылдаар, ана бо очулдуруп каан судур дийин. Тывада олурган номчуур мен бе? Ийе, Тывада. Мен ам даштыран кадарар көмүскүлбес. Эң чугаалаар. Ийе. Телефон алып берчи, телефон. Чаа, ынчангаш бо судурну болза мен бодум очулдурган мен. Бо судурда кирип турар чүүлдер болза, идегел судурнуң бичии үзүндүзү. Оон соонда Эзен дээр судурну бодум шаам-биле очулдурган мен. Бодумнуң ол шаам-биле. Ынчангаштың силер бүгүдеге бо судурну болза тыва дыл-биле номчуур болза, хөлчок дузалыг деп бодаар мен. Ол ынчангаштың ам номчуп эгелээр болза, ажырбас боор, ынчангаш экини бодавас, эки сүзүглүг орар болза эки. Ынчангаштың тыва дыл-биле номчуур мен. Лама башкыга тейлеп тур мен, Бурган башкыга тейлеп тур мен, Судур номга тейлеп тур мен, Курак башкыларга тейлеп тур мен. Кончуг-улуг байыр алдын оранны байырлап чыдып, чылчак садал эртемнерниң өргээлиг ээзи, улустуң сөөгүн артыр байын базар, чугаалакчы чажыттың ээзи, харлыг оранның мергенниңдерниң дээди казакчызы Таваң-Тайга тырттырган. Лама башкыга тейлеп тур мен, Бурган башкыга тейлеп тур мен, Судур номга тейлеп тур мен, Курак башкыларга тейлеп тур мен. Кончуг-улуг байыр алдын оранны байырлап чыдып, чылчак садал эртемнерниң өргээлиг ээзи, улустуң сөөгүн артыр байын базар, чугаалакчы чажыттың ээзи, харлыг оранның мергенниңдерниң дээди казакчызы Таваң-Тайга тырттырган. Лама башкыга тейлеп тур мен, Бурган башкыга тейлеп тур мен, Судур номга тейлеп тур мен, Курак башкыларга тейлеп тур мен. Кончуг-улуг байыр алдын оранны байырлап чыдып, чылчак садал эртемнерниң өргээлиг ээзи, улустуң сөөгүн артыр байын базар, чугаалакчы чажыттың ээзи, харлыг оранның мергенниңдерниң дээди казакчызы Таваң-Тайга тырттырган. Лама башкыга тейлеп тур мен, Бурган башкыга тейлеп тур мен, Судур номга тейлеп тур мен, Курак башкыларга тейлеп тур мен. Кончуг-улуг байыр алдын оранны байырлап чыдып, чылчак садал эртемнерниң өргээлиг ээзи, улустуң сөөгүн артыр байын базар, чугаалакчы чажыттың ээзи, харлыг оранның мергенниңдерниң дээди казакчызы Таваң-Тайга тырттырган. Лама башкыга тейлеп тур мен, Бурган башкыга тейлеп тур мен, Судур номга тейлеп тур мен, Курак башкыларга тейлеп тур мен. Кончуг-улуг байыр алдын оранны байырлап чыдып,